ווייל איך האב נישט מערער געווען אויפן אייבערשטן. דער אייבערשטער לייגט אריין א מענטש אין אזעלכע נסיונות אסאך מאל, נאר איין זאך, ער וויל זען צו ביסט נישט מערער. דער קאמר דוד רחמנא לטב עביד, דאס איז נישט א הלכה של עין הרע, דאס איז א מענטש זאל מיטלעבן, קיינער זאל נישט מנסה ווערן, אבער דארף אסאך ספרים לערנען פון אמונה. רבותי, איך מוז אייך זאגן, איך האב די וואך באקומען אסאך מוסר, גאר אסאך. איך האב א איד, ער לערנט זיך צו זיין א דאקטער, פרעג איך אים וויפיל לערנסטו? זאגט ער די ערשטע זאך דריי יאר, די פיר יאר מוז מען לערנען צו באקומען א תואר, און ס'איז אכט ניין שעה יעדן טאג, נישטא קיין תירוצים, נישטא קיין תירוצים, נעכטן בין איך געווען אויף א חתונה פון מיין ברודער, נעכטן האט מיין טאטע חתונה געמאכט, מיין שוואגער, מיין דאס, אכט ניין שעה, ער האט א שטוב, נישטא קיין עצות, ער ארבעט אכט ניין שעה, פיר יאר, נאכדעם איז דא א עצה וואס ער וויל זיך אויסקלייבן, איז די ווינציגסטע איז דריי יאר ביז זיבן יאר וואס ער וויל זיך אויסקלייבן צו ווערן א דאקטער, ס'הייסט אז ס'נעמט קען נעמען עלף יאר זיך צו לערנען צו זיין א דאקטער, מ'רעדט נישט קיין פראפעסער, ווען מיר זאלטן נאך אזוי געלערנט תורה וואלט מען געקענט גאנץ שס אויפן לשון. ס'איז דאך אונז מחייב, ס'איז נאר וועגן דעם עולם הזה, קיינער ווערט נישט קיין דאקטער ווייל ער וויל העלפן דעם ווייל ער וויל העלפן אידן, ער וויל ווערן א דאקטער ווייל ער וויל מאכן געלט. איז ווען מ'ארבעט אזוי אויף דעם, פארוואס זענען מיר שוואך? איין תירוץ איז דא, ווייל מ'כאפט נישט מה חובתו בעולמו. ווען דער מענטש זאל אויף אמת וויסן מה חובתו בעולמו גייט אראפ אלעס. צו וואס איז ער דא געקומען אויף די וועלט? מה חובתו בעולמו? צו מאכן געלט? צו האבן חתונה? צו האבן קינדער? מה חובתו בעולמו? מען דארף זיך אלעמאל דארף זיך א מענטש לערנען און לערנען און לערנען. איך מוז זאגן א ווארט אין די פרשה, ס'איז געווען א איד האט געהאט בלבולי אמונה, ער האט געליינט פרייע ביכער, איז ער געקומען צו מיר, ער האט נישט געוואלט ווערן פריי, אבער ער האט געהאט בלבולי אמונה, האט ער מיר געפרעגט וואס טוט מען צו דעם? רבי זונדל איז געווען דא, זאגט אים רבי זונדל, לערן חומש, וואו שטייט די חומש? ס'איז דא יארן פונקטליך, וויפיל יאר דער האט געלעבט, וויפיל יאר ער האט געלעבט, ווען איז נח געבארן געווארן לבריאת העולם, ווען איז געווען דער מבול, ווען איז אברהם אבינו געבארן געווארן, דורך אים. ביז מען גייט אריין אין ארץ ישראל, ס'איז נישט א אמונה וואס איינער האט זיך גע'חלומ'ט אז א משיח אינמיטן נאכט, וואס לאכסטו צו בכלל? דער גאנצער תנך איז אמונה מיט יארן ביז מ'איז ארויס אין ארץ ישראל, דארט האט מען היינט גדולים ביז היינט, מ'דארף עס ארייננעמען די סברא, מ'לערנט דאס אלס אמונה נישט סתם. ס'איז געווען רבי שמעון סאלחובער, געווען א שארפער גדול, ער האט געזען ווי צוויי חסידים רעדן, ווי דער רבי האט וואס א תלמיד ער געווען, ביי וועם האט ער געלערנט, וואס איז געווען, זאגט ער, זאג איך צו אים, טוט זיך נישט שווער אין הימל, אבער יעדער איינער וויפיל יארן האט געלעבט אין חומש, ווי האט ער געהייסן, יעדער איינער וויפיל קינדער האט געהאט, און וויפיל, און ווער האט ער געהאט די קינדער, ביי וואס עריות, נאך ווער אין הימל, ס'איז תורה. אבער מען לערנט תורה מיט אזא מצב וואס איך זאג איצטער מיט די אמונה, דאס איז אן אנדער מהלך, ס'איז נישט קיין מעשות, ס'איז עיקרי אמונה עיקרי הדת, און דאס דארף מען וויסן זיך איינ'חזר'ן טאג און נאכט, חזר'ן די אמונה, די אמונה באמונה. דער אייבישטער זאל אונז העלפן, מען האלט שוין פרשת לך לך, איך האב געהאט די וואך גאר שטארק התחזקות, ביי דעם אברהם אבינו איז געווען 75 יאר, און דער אייבישטער זאגט אים, אברהם שבעים וחמש שנה, וואו שטייט דאס? גיי ארויס יעצט און הייב אן צו פירן א וועלט, און האט אנגעהויבן ביי 75 יאר האט ער אנגעהויבן צו פירן א גאנצע וועלט, איך בין נאך 75 יאר, האט עס מיר געברענגט די חיזוק אז איך זאל נישט לאזן זיך ארויס אברהם אבינו, ביי 75 האט ער גענומען זיך צו די ארבעט, נעם זיך איצטער צו די ארבעט פעסט, דער אייבערשטער זאל העלפן מיר זאלן אלע זיין פריש און געזונט און שטארק, זייט געבענטשט, זייט געבענטשט, זייט געבענטשט.